Бүгін биһиги национальный архив бэхис этээһигэр бар историческое хранилище диэн. Национальный архив самай тебер сүрэҕэр былыргы документнер он хэтти сүөттэн хаҕалаан биһиги сахабыт сирин кэрэһэлиир документнер сытар историческое хранилищелэргэр киирдибит. Манна бу миллионтан тахса документ сытарыттан самай интереснейдерэ, самай нучалыттах уникальнейдерэ бу хранилищеға сыталлар. Олар истеригер биһиги көрдүүр документмүт эмие бу хранилищеға сытар. Бу айлах элбах документтер истергер хэттис нөмердах фонда ден сытар. Бу хэттис нөмердах фонда ата Верхневилюйский комиссар, олата үһэ бүлүтэ областағы хамыссар документтері бу фондага барта кирен сыталлар. Тыһынча агас сүз 4 сылтан, тыһынча агас сүз сүрбэ агас сылгадылы 502 жылла бу фондага каралла сыталлар. Олортон бидестере бу биһиги Нюрбалуһун олата урут мархаулуһун төрүттен битин тоохулур документ бу фондага сытар. Хебилигин бу жылыныламмыт көрүөхпүт. Саха сирин обалахан үрдүкү жахалтатын урага үһэ бүлүү улуһун 2 улуска үһэ бүлүү онна марха улуһугар арарар урагын олунню 14 күнүгер тыһынча агас сүз сүрбөт сыллаакка тахарар. Бу дело вытата дело о подтверждении родоначальников и улусных голов. А вон тюет листер, хэттис фонда, бастакова пис дело выт номере 400 сүрбе 9. Дело выт ототус лихин ахабыт, документ мандык сағаланыр. Указ его императорского величества, самодержца Всероссийского из Якутского областного правления Верхневилюйскому окружному исправнику, титулярному советнику Пономареву ден. Бу урах пыт тух дири. Бу улахан документге этиллер бит бу үһәбилү олохтах үһәбилү округун олохтахтыра хасты төгүллән бәйләре мундахтаннар бир тимикке калбиттер ахара улахан улустах бут олихин 2 улуска хайтарга ден бәйләләргә хөбленнәс биттер онна 2 улуска үһәбилү онна мархалугар араксах битин сөп так будет лучше ден эссе аттаннар бу бәйләрен көрдөһү суруктарын үһә Якутская областагы правление тигәр үппүттер. Оны көрөн, оны сөпсөһөн, сөбиләһәм бараннар бу Якутская областное правление начальника урах тахарар, бу этбитим кудук указ его императорского величества самодержца Всероссийского от Якутского областного правления ден олунню 14 күнгер оннук урах тахаран бу жоннор этилергер сөптеннер сөбіләлінлерін беренлер бу улахан үһә бүлүһүн улахан округун 2 улуска хайтаннар бире үһә бүлүү улуха 2332 духалах онна 5 нехилектер онна марха улуха 5-9 духалах онна агыс боластах или нехилектах болан 2 эме улахан улуска арахсалларын тухунан бу жиңнах исторический документ бу биһиги национальный архив битигер караллан сытар.